apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yaya Jamila Ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel ame bocil-bocil ngadu galaksi, teman-teman. Permainan yang seru bener, permainan zaman dulu. Pada penasaran pan, teman-teman? Just lihat aja nih videonya. Teman, sekarang kita lagi pengen main permainan galaksi nih, teman-teman. Kita udah ada pemainnya nih. Tuh ada tiga bocil-bocil. Iya. Ini tahu nggak, Jamile? Iya. Ini para pemenang Ninja Warrior. Mantap. Yang Nih. nantang Iya. ondel-ondel Jamile Iya. nih. Sekarang nih kira-kira bisa kagak nih ngelewatin apa rintangan dua ondel-ondel no ya? Si Siap. Ingkung ketiduran itu, bangun. Kang, bangun Kang. Wah, Jangan iya. tidur aja. Yaudah, kita mulai ya. Siapa nih yang pertama? Ayo, Ayo. teprok, teprok. 1, 2, 3. I got Pokemon, Pokemon.